Шур бызе ке кытын ке, отын соос. Юкаменск ёросысь Нина Сысоева фестивале суредъёссэ вайиз. Та ӧнерлы дышетскымтэ кышномуртлэн ужъёсызлы котькыӵе художник вожъяськысал. Суредъёсаз сизьыл инкуазьлэн паймымон дыръёсыз. Нина Сысоевалэн вордӥськем палъёсаз кык адӟытонэз радъямын вал ини. Табере ужъёссэ фестивалин возьматэ, вормонлы оскем. Мынам киужъёсам в основном пейзаж. Соос мынам сюлмам больше кельшемын, мар-а шуоно. Мыным тужгес но яра аслам Юкаменск ёросысь кыӵе ке шулдыресь интыос, шуръёс. Туэ сӧсыр адямиослэн фестивалязы быдэс элькунысьтымы киужен вырисьёс люкаськизы. Ужъёссы шоры учкыса син палёме. Керттӥськемъёс, пулэсь лэсьтэм арбериос, шудонъёс, мунёос. Кезысь сӧсыр усточиос быдэс центренызы вуизы. Со ёросазы 25 ар ӵоже ужа ини. Татын кышномуртъёс керттӥсько, вурисько, пужъятӥсько. Мыным кельше вышивать карыны, керттӥськыны, озьы ик, ну, успокаиваться карисько, в общем. Пичи Пурга ёросысь вуэм кышномуртъёс жюриез жингрес куараенызы но задор мылкыдынызы паймытыны дасясько. «Лымы гырлы» ансамбль фестивале удмурт но ӟуч кырӟанъёс дасяз. Ми ансамблен кырӟаськом удмуртгес кырӟанъёсты и калык кырӟанъёстыгес. Ну, вань ӟучъёсыз но милям репертуарамы. Пыриськиськом ми клубын, тани кыӵе ке мероприятиос луо ке, ми отчы пыриськиськом, тани ЗАГСэ но ӧтчало милемыз юбиляръёсты кырӟаськыланы. Фестивалин вормон валтӥсез ӧвӧл. Таӵе ужрадъёсын сӧсыр усточиос ужъёссэс возьматыны, ог-огенызы вераськыны, эшъяськыны быгато. Фестивальлы йылпумъянъёс матысь дыре лэсьтэмын луозы. Тужгес устоосыз кибашлыос но сцена вылын асьсэды возьыны быгатысьёс 17-тӥ гудырикошконэ Москваын шаермылэсь данзэ утёзы. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.